tenemos que hablar de la Fórmula 1, tiene nuevo campeón, se trata de Sebastián Vettel, es el más joven bicampeón de la historia con tan solo 24 años. El piloto alemán Sebastián Vettel con un Red Bull logró su segundo título mundial consecutivo de la Fórmula 1, al finalizar en el tercer puesto del Gran Premio de Japón que se disputó en el Autódromo de Suzuka. Vettel sumó esta nueva corona cuando aún restan por disputarse 4 competencias del calendario 2011 de la categoría. La carrera de Japón fue ganada por el inglés Jenson Button, escoltado por el español Fernando Alonso y Vettel completando los 3 lugares del podio. El alemán, con solo 24 años, se constituye en el piloto más joven en lograr 2 títulos mundiales consecutivos en una temporada que demostró su contundencia, al ganar en 9 de 15 carreras disputadas hasta el momento y en la que monopolizó las pole position logrando una docena. Si bien el alemán había llegado a Japón como virtual campeón, cumplió muy buen trabajo. En Suzuka, a pesar de no contar en esta oportunidad con un auto tan rápido como en otras veces, según lo expresó el mismo piloto. Hasta el momento estas son las posiciones de la tabla general. Sebastián Vettel con 324 puntos se aseguró un nuevo título. Jenson Button con 210, 202 para Fernando Alonso, cuarto lugar para Mark Webber con 194 unidades y con 178 Hamilton. De esta manera, la próxima carrera será el 16 de octubre en el circuito de Corea.